Salum, hurian itu hatta, nahina olongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado, pangulani huriatta, pasahaton, Tuhamu sudi, ka ama ina napasobulung, selamat tahun baru ma dihamu. Minggu tasadereon ima minggu parjolo dung Epipanias namar lapatan hapapatar. Dohot ondolanna digohi debata sakapna di bagasan Yesus. Andorang sotapukka perminggota jumuluma tapake tikita satokin marhahohomon. Marhahohomon mahita. Amin. Tapuji Tuhatta marhiti ede pamujion sian buku ede nomor 75 ayat 1 sahat tutulu. Bagasan goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni ton di perbadia nama no palangit do tanoon. Amin. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma panondangmu, jala hamuliaon ni Jehovah, bitsar di atasmu.
Haleluya. Tuhan debata ama namarasi roha, kudok hami mau liate tuho, sian nasarohanami, ala di jauho hami sian aholomon tu hati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim na badiai mahami, asalam ganda haporsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahen ni portibion. Asa saat hami rapdot akka na porsea di guarmu, Tuhan ngoluan na suara sudah, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundur mahamu. Tapuji Tuhatta marhitede nomor 307 ayat 2 tolu. Masana uli nabi na uli ni mataku tidak mataku amar muliado di bataki laus lautan Hatani debata nagawi patujolo ni jamita turpuk tu hari minggu tasadarion ima na tersurat di Psalmen 20 sia bidu 20 sia ayat sada sahat tu ayat 10 sada tahajahama marsori-soring di ayat 10 sada dan non rap majahita Psalmen bidu 20 sia ayat sada saat rodi 10 sada Ede sian si Daud. Leon matu Jehovah hamu ali akka anak ni debata. Leon matu Jehovah hamu liaon dot hagugon. Leon matu Jehovah hamu liaon ni goarna. Marsoba ma hamu tu Jehovah mamakai pakaian perhadohoan. Suara ni Jehovah do di atas ni akka aik. Debatani hamu liaon parohon ronggur. Jehovah do di atas aik akan nabulun. Suara ni Jehovah do mardongan hagugoon. Suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do upunokon akahau aris. Jala dipunokon Jehovah do akahau aris ni Libanon. Huhut panihal-nihalon na sida di bahen. Songon anak ni Lobu nang Libanon nang Sirion. Songon anak ni Horbo jalang. Suara ni Jehovah do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jehovah do mabahen humutal halongonan. Dihutal Jehovah do halongonan Kades. Suara ni Jehovah do mambahen marasar akatini. Jala di palanga do akatobak.
jala sude na di bagasan joronai mandok hamuliaon. Marhabangsa do Jehovah makorhon ay nasumar, jala marhabangsa do Jehovah pabuah raja ro di saliling-liling na. Rak majahita. Lehonon ni Jehovah do sugot pargugot tu bangsonai. Tupahan Jehovah do sugot bangsona martame-dame. Martua do akana manangihon hatani debata. No piopsa jala na mangulahosa. Amin. Tapuji Tuhata, marhite ende nomor 172 ayat sada sahat 2. Oh Jesus, Kore Yesus Kristus, andorang so martangiang dope hita, lau manopo tidosa, jumuluma tarimangi, jalataingot sudiak ka pangalahota, naso hinalomohon itu hatta, maradopo dongata, maradopo keluargata, terlububi maradopon debata, tapakke mati kisatokin, tasol solimei dia rupan di debata. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon pro tujulu ni habang sahabat dia ummi. Manopoti jala mengangguk kondosa nami. Masai jot warsaki hami ho. Marhite-hite pikiran, dot hata, dot pabainan nami narwai. Dang hua holongi hami hosian nasa rohanami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa todinami, dot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Di baini, tamado rimasanmu, jalau humanmu hami, tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesan di dosanami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami.
alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu asisan ni dosata. Satak karisap leleng na hutadikon ho. Alay papungu-punguok kumahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di perpiar ni murukku utabunihon bohikku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa saliling-liling na asyaku ho nina Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na ginjang. Amin. Kuntul mamu. Puji Tuhan, marede hita sian buku di nomor 447 ayat 1-2. Dung Tuhan Yesus aku nau sangka kamena biar ulau tarik aku mengenai rasa dosaku kau saidoi sabari tahun holong Dia Tuhan Tuhan soni Tuk manopahi terlobida Sarsada Yesus pinujima Di hongoluk tulas hati Cumolo Yesus siluangi Pangiringonmu tolong lui Mangalo dosa nang rohati Kabari tahun holong naik Dia Tuhan Tuhan soli Tuk manopahi terlumida Sasada Yesus pinujima Hatan di debata Hatan di debata gabedalan tungulun yang baru ima natar surat di 2 Korintus bidu 5 ayat 17. Asamolo di bagasan Kristus halak na tinopan na yang baru may nunga salpu pangalahon na rubi gabe na yang baru. Wala ni mahatan itu hatta rap may tamartangyang magidugugo siya tuan debata. Ali tuan debata say pargugui mahami mangulahon na umbar Tuhan. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede sian buku di nomor 126 ayat 1-2. Jehovah Tuhan pusatku lamang aku rohaku nabati urut dalaki
dakkon maha porsiautai, son na hinati dakkon ni dongata sa porsiaon di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, nama no palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinbuni si Maria, na gabe-gabean si antod di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tu hatta nama naon na bernit di pengumuman di Silatus. Nama tetarpajal loibana di hau pinor silang. Jala tua tubano toru dumitanom. Namulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamon di debata Jehovah. Amanai pargogo no suatu dosani. Di simai bana pai mamulak sowo tu tanoon. Menghumi halak na mangulu dohot lamate. Au persea di ton di perbadia. Ladong sadahuria na badia. Huria atau pani halak Kristen ak na badia. O dia sisani dosa. O dihatai na mandok. Mulak mangulu do sugut daing ni halak nong mate. Do dia ngoluan no suara sudah. Amin. Hudul mahamu. So napatakason tikting na masa di mingguta nasa mingguon ima tersurat di terti acara perjulu dakdana nasorang na di hari Sabtu tanggal 24 Desember tahun 2022 nunga sorang sada dakdanak buru di basa-basa tu hatta di keluarga ni amatta lumban gaul tubuh ni natta J Boru Munte nama ringanan di perumahan Nikolen Jalan Jaya Tani masuk ke sektor 10 Tulu. Napaduahon rapat majelis GKPI Padang Bulan. Rapat majelis GKPI Padang Bulan pamasaut tado di hari Jumat tanggal 20 Januari tahun 2020 Tulu maringanan di ruang konsistori gereja masuk pukul 10. Onma buah-buah napabotohon tusude anggota majelis asaria hita madohoti rabodi. Ima tikting na masa. Lau manomu-nomu hatan itu hatta. Merede maita sian buku ede nomor 157 ayat 1 tulu. Damini debata na sumurung siya salu na roha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Oras madihita saluna. Ala suasana tahun baru dope donon nami lama tahun baru madihita. Selamat tahun baru. Hata ni debata di minggu na margoar minggu Epipanias. Minggu hapapatar ni debata Jehovah di Portibion. Imana tersurat di buku Matius bidutolu mamuka sian ayat 10 tolu saro di ayat 10 pitu. Tajahama marsika soring umlai sian ayat 10 tolu. Ujui maro Yesus sian Galilea tu batang air Jordan. Laho padidihon ibana tu si Yohanes. Alai majua do si Yohanes di dokma. Au dunia patut di diomu. Hape horo mendapat tonau. Alai didok Yesus ma madok ibana. Songoni ma jolo. Ay tamado tapajong-jong nasa hatigoran. Dungi dioloi ma ibana. Asa dokter diri Yesus. Pitor hehe ma ibana sian aiki. Jala muka malangit. Jadi tari damba mijur tot dini debata songon darapati sumonggopi ibana. Las makuling ma suara sian gijang di dokma. Odo anakku haholongani. Halomoan ni rohakku do ibana. Olak ni ma saatna. Uriani tuhata. Nah hinoholongan di bagasan Kristus Yesus. Baru do pesalpu pesta Natal. Ima perningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Di sido mulai dipapatar holong nang asini rohani debata. Marhite-hite na sorang ibana di Portibion gabejol. Ola debata na tahaporsiay di bagasan Kristus do debata na olo gabejol. Sorang ibana di bara Betlehem. Alai dakolani na yung dipapatar debata taringot hadirion na holong na asini rohana tuhita. Dung lambalga Jesus taridama ise dosa sitong na Jesusi. Dakolan olak ni perayaan Natali hatutubu ni Jesusi las ni rohata sa sitong na. Alai marudut-tudut doa sinang holong ni rohani Tuhani madongani hita. Ay nungarap hibana dotita. Alani ramotan na donguluta. Dinamasuk kita minggu Epipania. Tabigi mabarita. Jala, tajaha, tabotoma. Songod dia do Jesusi. Ido barita naing dibaritaho tuhita asalaos ta udukon tahaporsyai Jesusi jalanaing do hita mangiton ibana di bagasan ngoluta marite-hite na tapatudos tapasuman hata nang pabahen atta si ganupari patuduhon situtudo hita nungarap do debata ala debata nungagabejol marap do ita dosdo dihilala Jesusido namasa di nguluta. Nah di bagasan turpuk sadarion di minggu hapapatar di minggu Epipania di patudu debata ise dirin. Di togiot dohita neng mamereng sada sisi sian sada sisi ngoluni Jesusi hanguluan na pangalahona, hadirionna. Misalnya, molo di ilmu seni nina. Entah seni lukis atau seni patung adong guarna diguari perspektif. Perspektif sudut pandang. Molo misalnya hita laut tu tarutung tu si atas barita naing tu mamereng tempat uju jongjong opui no mensen madok katana na mangulu manang mati di sodduau. Ala parningotan ni di pajongjong ma salib
di dulu si atas barita. Sian nadao dohot jonok kita tu si pasti asing pakilalata. Itulah kira-kira contoh na idok na perspektif sudut pandang. Molosian si marakir hita jongjong mamereng dopak dulu ki manang sian huta galung. Tongam do idaon. Silangi nang songoni borngin ala marsinodang. Alay molo tapa jonok. Nako ita tu dulu siap atas barita ngasing penilaian. Ala ditempati olodo berserakan sampah. Ragam do aka coret-coret. Adong do disi panutungan di sampah. Ragam. Lam jonok kita tabereng ma ternyata silangi adong do bosi-bosi di jolone nagabe hiratangga. Mungkin lauma asaboi manggati lampui molosiga. Nah kalau kita berdiri dekat, pasti berbeda pandangan kita ketika kita berdiri di Semorangkir atau di Hutagalung, Tagan Sonakok kita. Di bagasan sadarion di Togiot do hita naing mamereng, songod dia do Jesusi songona di baritahon di bagasan turpukon. Di do disi dung marbarita di turpuk sebelumnya. Marbarita do Johannes Paddidi. Bukan Yohanes murid Yesus, Johannes Paddidi. Mabaritahon tu pangisi ni Israel asa muba nasida siad dosan. Dia menyampaikan berita pertobatan. Alani akan na olo muba. Na olo manangihon jala mangolohon barita na pinasa ni Johannes Paddidi di manasida. Asa yas nasida hinorhon ni Padidioni. Ndang ala ni Padidioni. Alai gabetada may na dioloi nasida. Jojo ni debata maritehite barita na pinasa ni Johannes Paddidi. Berita pertobatan. Diajak untuk kembali ke jalan yang benar. Asa ditadikon hajahaton, asa dipasohot perdalanan na tuhatakangon, mula tuhadingganon. Nasalelengon rohana, pikiranna, portibion, manang sibolis diuton. Alai ala muba ibana. Mengaku dosanya. Mula maibana, ditogion matudalan ni debata. Ido gora-gora, ido dipasahat, asa dioloy ala Israel. Ala akaido natama majalo haroro ni debata. Do Yesus mabigi baritai. Si Johannes Paddidi. Roma Yesus jala didapoton ma si Johannes Paddidi. Rosian Galilea tumopot si Johannes Paddidi di batang air Jordan. Alai dung Jepang manigor didok si Johannes Paddidi dok. Ujui tu ibana ay majua dangolo ibana si Johannes Paddidi lao madidi Jesus. Ala ibana do ditudu majoloi perdalanan di Jesus. Asa Jesus do neng si jakonon. Alani nabadia ni debatado nanaing ro. Asa dido ibana dangau nian, audon nian naing di diomun. Alai dido Jesus songonima jolo, tamado tapajongjong nasa hatigor. Biarlah digenapi apa yang sudah diberitakan. Lo madigohi akabarita nasihat debata, lo madigohi dipasaut hasit tongani marhite-hite padidion natu Jesus sadiri. Dang terjua si
Johannes Padidi, padohan ni Jesus madok asa ibana madidi. Sada ojahana didok asa songoni majolo ay tamado tapajongjong nasa hatigoran. Supaya kebenaran itu, firman itu digenapi. Urian itu hata, sada hatorangan taringot terpukon, di patorang marite-hite denia kana porsia ujui, di abad-abad pertama, jala di suraton Apostel Paulus do, di Filipi bidu 2, ayat 5, saat dipitu songonon. Semacam pengakuan iman orang percaya pada awalnya. Didok songonon. Songon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna. Atik pe rupa ni debata di ibana. Dada songon na didobo dirajumi rohana. Tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disoluk do rupa hatoban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma do dapot ibana. Yesus mengosongkan diri. Di rumari Yesus do dirina gabe sumantu jolma rupana songon hatoban Jesusi ati pe dibata ibana turpukodo napatorakon turpuk naparjolo barita padidion ni Jesus. Ay Johannes padidi madok dang dia dalanna gabi didion ni Jesus. Aladang mardosa Jesus. Gariada auman yan didion dinna si Johannes padidi. Aledo Jesus. Asa tapajongjong supaya digenapi firman Tuhan. Apa yang disampaikan oleh para nabi itulah yang harus digenapi. Anak ni debata sadiri tuduk tuhatan ni debata. Ay debata do makatahon hatana marite panurirang. Alanido Jesus pe do uduk tuhatan ni debata na pinasahat niya kapanurira. Dalam pasal-pasal sebelumnya, misalnya dalam pasal 1 Matius ayat 22. Ditiki marnipi si Joseph, naing sirakonon na si Maria. Rodo debata maritete nipi mamakulingi bana. Unang tinggal. Nasorangi siya si Maria, ido nau dibaga-baga hot debata. Asa digohi, asa saud na nido ni debata marhite-hite kapanurang na. Di bidu 2, ayat 15, ayat 17, ayat 20 dipakai dohata nasarupa. Nomor 8 boy dipajongjong, asa digohi, supaya dipenuhi atau digenapi apa yang sudah diberitakan para nabi. Nabi Yesaya, Nabi Hosea, Nabi Yeremia, dan nabi-nabi lain. Supaya genap apa yang disampaikan Tuhan. Walaupun sudah ratusan tahun. Digohi. Ido mabayan. Dung dido Jesus tu Johannes padidi. Asa dipajongjong nasa na binaritahon ni akapanurangi diula si Johannes padidi. Urian itu hata tiki masa-masa Natali sudah do hitara majaha manang manonton sian televisi, manang YouTube. Adong ibadah ni, adong perayaan Natal ni dongata sa porsiaon di Cilegon. Dibubarkan. Ulala dakolan na masa tiki Natali, dakolan di Cilegoni. Gudang inganan dope. Di Indonesia dang pala tu luar negeri. Na mangorai ibadah ni halak Kristen lau mames tahun Natal nang aka ibadah na asing.
Gudang do hita natarsonggo. Alai gudang do na paham, memahami. Bahasa pertama ala songono. Di negara tahun gudang do pehalak. Na merasa superioritas nih. Ala mayoritas nasida merasa do nasida no gogo, nasida mamanut Tuhon. Alani ido naing sude do ruhut parugamao pe naing do sarupa songon nasida. Ati pedongatan na mayoritas sidang sude songoni, godang do na memahami kebersamaan. Ala wawasan kebangsaan nasida sarupa. Rakmadok do nasida deba akan nadinggan marohai NKRI itu final. Enggak ada lagi sistem yang lain. Jadi alani ada pengakuan kepada keberagaman. Ada pengakuan terhadap keberagaman agama, suku. Alani loasod do nasida beribadah. Alai akana mengklaim nasida do namanut Tuhon, tentu naing do hobar tu aturan nasida. Itulah superioritas kaum mayoritas yang mau mendominasi. Selama masih ada yang berpikir bahwa mereka adalah yang menentukan, kejadian seperti itu akan berulang. Kenapa? Aladang tanggal dope roha pikiran-pikiran sempiti sian nguluna. Dang masuk dope dang soluk dope pamikiran nasida taringot na meragam do hitaon. Narak berjuang do akau putan na jolo mangalo aka penjajah. Tagan so masuk pe aka agama na maragamon, nung adok kian agama ni bangsota. Alayala perkembangan zaman masama perubahan-perubahan. Di sido kita menghargai perubahan ini. Orang-orang yang berwawasan kebangsaan itulah yang bisa menerima perbedaan itu. Karena dia sudah mampu meninggalkan, mengesampingkan kepentingan-kepentingan suku, kepentingan-kepentingan sempit, golongan-golongan sendiri. Alani nagumogo dia bangsodo, negarado. Alani sesuai do tu aturan. Imasada molos yang luar na olo mempengaruhi, mengganggu aka persaurat. Alai di tonga-tonga ni huria pe olo do masa songoni. Dang tanggal do pe roa harajaon. Roa sipukahuta. Roha sileo tupak na belga na godang. Asa ikodohot do ibana di persangapi di bagasan nguluna. Ya do ngaku padita KBP marcerita. Marminggu di sadagareja di kota besar dan di Medan. Lalu masuk nggak mulai terisi bagian belakang aka kursi. Alai saya dong do pena kosong. Alai di jolo gumodang kosong. Masuk masa da bawa tu jolo. Udul maibana di jolo. Dang sadia liling Roma sada amain marjas. Jong-jong maibana di labung na parjolo bawa na huduli. Di bahay may natangan na buti. Dang nanggo di pakulingi. Sanga daw di bereng na buti. Alaya ladang di pakulingi si ibana na huduli. Sa jong-jong. Liling. Ujung na Roma mungkin penerima tamu. Ati na pangulani uria manang naso pangulani uria alay masuk ma dapoton matu tempati di pajonok. Alay dang najongjongi di pakulingi nahuduli ma. Di pakulingi man nahudulon dang sadia leling morot man nahudulon lauma gabe pidda matupudi. Dang binoto ati dukoni dung siap pudi gabe kaluar iba nasian gereja dang binoto. Gabi hudul mamatay disi. Nena disukud do. Isi do arway. Ay songoni do ido hudulan na. Dang boy halak makudulin. Mamora haro amatay. Gudang do haro sumbangan na jala orang lama di situ. Mungkin itu terbawa-bawa. Apa yang dia berikan.
kuasanya yang masih tinggi itu enggak dia tanggalkan ketika memasuki ruang ibadah. Ruangan ini punya Bapa kita, Allah Bapa kita semua. Karena itu ada orang yang merindukan, pingin dia lebih dekat. Karena dia rasakan mungkin Allah di sini. Dia merasa perlu dekat, tapi akhirnya harus mundur. Karena ada orang yang belum menanggalkan kuasanya. Dari pikirannya, dari kebiasaannya itu. Dalam kisah Mahatma Gandhi Hedo diberitahu, pemimpin nasionalis, pahlawan besar bangsa India. Tikilau ibanatu sada gereja di Amerika, masuk ibanatu sada gereja. Hudul maibana depak siamun. Ladang palaliling nina hudul disi, adong mahalak si botar mata. Orang barat memanggil dia disuruh pindah. Penjelasannya, karena itu kursi orang-orang kulit putih. Superioritas orang-orang kulit putih masih juga mendominasi suasana di gereja. Sehingga orang yang datang semula dengan iktikat baik, akhirnya dia pulang kecewa. Dia tidak menemukan Tuhan jadinya di tempat itu. Bukan karena Tuhan tidak ada di situ. Adong do debata. Alai gabe dipukupi masih malolong na aladong halak na merasa. Ibana do manut Tuhan di tempat itu. Dia termasuk orang yang gagal untuk melucuti dirinya dari pembatas-pembatas itu untuk datang kepada Tuhan. Perspektif inilah yang mau disampaikan kepada kita hari ini. Tentang Yesus yang mau juga dibaptis. Mau disamakan dengan orang-orang yang berdosa itu. Ikut larut tenggelam dalam baptisan pertobatan yang diberitakan Injil Matius. Yang dia katakan, biarlah genap apa yang dikatakan Tuhan. Uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Idolo membatasi ngoluta. Masuk dohita tua kapunguan, masuk dohita tuhuria. Alai olo dohita gabe raja. Olo dohita terus komandan. Olo dohita direktur terus. Ala direktur di perusahaan. Olo dohita manajer terus. Ala manajer dohita di perusahaan. Olo dohita merasa ketua terus. Ala ketua dohita di lembaga-lembaga. Manang di persekolahan. Tapi di sondang adong. Di bata ado uluan. Alai dang tanggal haruai. Saya dibuat do tuh sih. Dia berpangkat, punya bintang, punya bunga padi. Itu juga dia bawa dalam persekutuan. Padahal rumah ini adalah rumah Tuhan. Kumpulan orang-orang percaya adalah kumpulan orang-orang yang dipanggil Yesus. Untuk hidup bersama dengan dia, meneladani dia dalam hidupnya. Odogobaran sada, di Tokyo kita mamereng Yesusi. Yesus sendiri nangpe rupa debata ibana. Ditanggali do, di rumah do dirina rupa hatoban. Dia mengabaikan itu karena dia ingin bersama. Karena dia ingin taat dan tunduk sama firman Tuhan. Siapa lagi yang akan menggenapi firman nubuatan yang disampaikan Nabi? Kalau tidak pertama-tama anak Allah sendiri. Ini adalah ungkapan kelima. Naidokna asa tapajongjong ma. Supaya firman itu digenapi. Supaya seperti gelas itu dipenuhi oleh kesediaan Yesus dibaptis. Urian itu hata di nguluta si ganupari ido naing di pasahat tuh kita. Molo misalna di tempaton misalna ada kuboto piga halak. Adong situa nalos gabe dosen. Manang di dia pe nadong di Medano. Tapi per minggu gudang do mahasiswa. Boy do mahasiswa mulak ro manang mulak las rohana
ala tiki situa menyambut tamu di boto do mahasiswana, ala dia berlaku sebagai hamba. Dia tuntun mahasiswanya mencari tempat duduknya. Sanggupkah bapak-bapak dosen menanggalkan itu untuk menjadi pelayan? Bahwa ketika kita mau bersekutu dengan Tuhan dalam ruangan ini khususnya, walaupun itu harus dalam kehidupan sehari-hari, ia tanggalkan itu. Asa mahasiswa pe memberitahuan. Nadinggan roha di bapak doseni, ibu doseni. Ditanggal hodo hadosenan ne. Dang gogo-gogo be suarana. Dang mabiar be manatap si malolongna. Alat tikiro au marminggu. Ibana do manugion au hudul tujulun. Ibana do patuduhon kursi na kosong. Labok pakilalan di mahasiswa. Enggak tahu itu mahasiswa bisa enggak bersaksi, ada enggak kesaksian seperti itu. Begitu juga orang-orang pintar. Kadang jadi enggan dia untuk menolong orang-orang yang kurang pintar. Karena ilmu sekarang dijual. Sehingga kalau orang mau ditolong, ya bayar dulu. Dia nggak mampu menanggalkan itu, pikiran bisnisnya dari pikirannya. Walaupun dia cukup misalnya, tapi dia tidak mau membantu kawannya. Karena pikiran mencari keuntungan dengan segala cara itu belum lepas, belum dia lucuti dari pikirannya. Jadi ikatannya adalah ikatan uang, ekonomi. Hari ini kita diajak memandang Yesus dari perspektif Matius yang memberitakan tentang baptisan Yesus. Dalam Yohanes, dalam Markus, juga Lukas diceritakan tentang pembaptisan. Tapi dialog seperti ini tidak terjadi. Yesus katakan, biarlah supaya ini digenapi. Asa dipajongjong hasitungani. Alani dungsai ibana dididi. Ukap do langiti surgoi. Disonggopi todi perbadia nama rupa hondara patima Yesus. Dang olak ni makuling masuara debata madok. Inilah anakku yang kukasihi. Inilah anakku yang kupilih. Kepadanya lah aku berkenan. Surga terbuka. Ternyata kunci surga terbuka di tangan Yesus. Di hidupnya yang merendahkan diri, mengosongkan diri, melucuti dirinya. Dan dia turun ke sungai Yordan, dibaptis. Roh Allah datang. Bapak Ibu, memang sulit kalau kita sudah berada di zona nyaman dengan jabatan kita. Kita sudah berada di zona nyaman dan menguntungkan karena kepintaran kita. Dan itu bisa terbawa-bawa dalam kehidupan kita dengan relasi dengan Tuhan. Seharusnya kita membawa makin banyak orang punya relasi dengan Tuhan. Dan hidupnya jadi nyaman karena dilindungi. Bisa jadi kita juga menghalangi orang dekat dengan Tuhan. Karena kita ternyata tidak melucuti pangkat kita, jabatan kita, pengetahuan kita yang selalu kita andalkan untuk menolong kita. Kita lupa bahwa hidup kita bergantung kepada Tuhan dan kita dipilih bukan karena kebaikan kita, tapi karena Allah itu baik dan kasih. Alani huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Songon panidangion ni akala na porsea na disuraton Apostel Paulus. Naing matudos tu Jesusi hata pabahenata dinguluta si ganopare. Kita dibawa untuk berdiri bersama dengan Matius memandang peristiwa Yesus. Kita diajak berdiri bersama dengan Filipi 2 tadi, memandang kehidupan kita. Supaya akhirnya kita bisa meneladani Yesus dalam hidup kita. Dan kita dikuatkan. Karena ternyata kita adalah orang-orang yang diperkenankan Tuhan. Membuktikan itu,
kita punya kesediaan, ketulusan, melucuti segala pembatas itu, merobohkan tembok-tembok pembatas itu, sehingga Roh Tuhan datang kepada kita. Karena ternyata kita diberi kunci, tapi nggak mau menggunakan kunci itu. Karena kalau kita gunakan ternyata hilang kekayaan kita mungkin. Hilang kehormatan kita merasa seperti itu. Padahal tidak. Yesus dimuliakan dan Allah bersaksi. Allah memproklamirkan Yesus. Dialah anak yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Biarlah kita juga ikut dalam bagian itu. Tuhan berkenan kepada kita karena kita dipilih. Dan Dia akan berkenan seterusnya selamanya. Karena kita mengikuti anaknya yang berkenan kepadanya. Amin, kita berdoa. Upuji hami guarmu ali Tuhan de bata amanami. Allah disolukon anakmu do, rupa jolma. Di rumari do dirina, gabe rupa jolma, tudus tuhatoban. Ido mabaik kami gabe malua. Do anakmu Tuhan Yesus Kristusi makilalahon. Nasana acit, nasana porsuk di tanoon. Patuduon holongmu. Asa ape tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan jalasi paluahami. Saluhutna dosa pangalesyon nami. Asa maluahami. Nang dingulu nami sigano pari. Buan mahami Tuhan tulas ni roha. Urupi mahami makatidakon pabahenan ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus na humokop pami. Itogyon hodo hami Tuhan marnida anakmu. Tuhan Yesus Kristus na manguloi hatami. Na toktong makaburjuhon mangguhi nasa hasitongani na hinatahonmu mariti-iti akapanurirang. Songoni manang hami ale Tuhan di batama nami. Homa mangalion gugu di hami. Asalam torop halak naing rap jongjong do Yesus Kristus. Naing rap mangyuton pabahenan na. Tumiru ibana. Ay nunga di paluaho kami mariti-iti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Urupi mahami. Asalam tutorop naka nagabi porsea. Hinorkon ni barita. Silas ni roha na binuan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Pinuji pinasanggap maguarmu ali Tuhan di batama nami. Jalo matang yang nami. Amin. Tapuji matuhata mare de maita. Now
Hata ni debata mamakulingita dinalaho pasaton peliata tersurat di 2 Korin bidusia ayat 10 madok. Alai napadirihon boni tu panabur dohot idahan tuna mangaton padirion jala pagadaon ni ido dihamu sisabur honoton jala patubonna parbue ni hati goram muna. Amen tapasaat ma peliata. Tasobahon ma piliata tu debata tapasada rohata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang di perhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Odo mual dinasa uli basa na mauliutus. Di sonu pasatami do pelian hamauliateon nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelian namion. Asagabe dalan panidangion. Parsaoran dot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pelian na hobar tu lomo ni roham.
Jala parsidohot parohon harajommu, holong hasitongan, dohot hadamyommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa say toktong madok mauliate tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si paluahami. Marhite-hite asi dohot holong di roham, dilonhodo sada pangodian tu portibion, nagabe si pardame jala si palua. Asa ganup na porsia di ibana partohap di hanguluan saleling nililingna di labungmu. Mauliate marohanami diho. Say unang masumurud asini roham dihami, alai paupun marimasmu midahami naso porsiaon, asa terbaik kami dope padonok ko diri nami tu ibana, asa gabe biru-biru nadinggak kami di punguanna, mangasahon gogo manang pabayanan nami, dang terbaik kami na tahu pujiat diho. Asi maroham dihami, jala sodangi maroha nang pikiran nami, dinamamuka taon na baruon, asa unang lilu kami manopod harajommu. Rajay maakapanggomgomi na adong di portibion, marhite bisuk na siyanho. Asa unang marhite huaso na pinasatmu tunasida, gape paholakok kami madaw siyanho. Uluhon jala tugu-tugu manasida, asa salut sakap ng pabahenan nasida, gabedalan pasolhoton hami tulabungmu, asa jupang hadameon na manoktong di bagasan di bangso nami, huwag kami manang aka dongan nami tujulom, aka na marsitaonon hinorhon ni ragam parukilon na sotar pauduk nasida, pargogoy, jala patoguma haporsyon nasida marhite-hite hatam na mangolu di bagasan anakmu, asa marsiajar nasida sian hatami, asa unang mago jala talu nasida di parhatoban parukilon na di portibion. Asi maroham jala apulima akan amarsak roha hinorhon ni hasusaan dohot habot ni roha, akan mangasahon asi-asi ni donganna na somargogo patupahon narikot di nguluna, akahala na di pauto-oto na mabalu do na sopot somarama somarira, ro di sudejolma na pinasikot ni huaso ni portibion. Di tadahodo nasida ganup, jala di botohodo rohan nasida nang sihol ni rohanape. Upasatami manasida tujolom, asa homa na mangurupi pardangolan nasida. Ay hodo hasitongan na polini, jala guru di hodo pangaramotion na sitong. Upuji hami maguarmu, saliling ni liling na. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu,
sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Lehon ma tuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jalohamu mapasupasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasarhon madamena tutod di munabe. Selamat hari Minggu Madita Salukna.